Horas madihamu amanami, dohot inanami, nasoni hahanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Pacepatam sa program, sulu-sulu hatam. Ima, na pinatupan nila bagi penginjilan Jelefai, manang sodang bertanah uli, tu Indonesia. Apa di tahun Manalu, giot patariason hatani debata tuhamu. Alani, jumolo mahita martangiang. Mau lihat madiho ali debata nami debata jahuba. Siala di bahasa nobasan aliamang bodo pihami bagi hatami. Huboto jala tunghu hapersehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jala guk huwa somdoi. Sudah mana persedohot nama jalur hatami taru dio siapa pasum atau ngaliamang hatahom hatami. Pakulingi mahami asa hubege hupeop jala hulahok kami. Ai ido sulu-sulu ningulu nami di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amen. Taman nang hang gipinaribot pe. Ihatan ni batasi bigot bisa tikion ima nanianet sian Lukas 20 ayat 34a. Sonom ma didok lisi. Jadi didok Yesus ma aleyamang merpamuati marohami dan nasida. Ay dang di boto nasida nabi nahen nasidai. Songonima saatna. Ia teman dari ngata ima tangiang asa marpamuati rohani debata. Tangiang asa marpamuati rohani debata. Ia hatan itu hatawon ima tangiang ni Yesus adorang tersilang ibana. Jadi di bagasan setahun do Yesusi di bagasan hasil dohot bernit alanunga dipersilakon ibana dilabakon tangan dohot patna dohot dipakehon susah duri tu si majujungna direhei dipastapi alenak pesoni tok tong bui Jesusi martangiang tu debat ama jala didog ali amang marpamatu maram na midana sida adang di boto nasida nabi nahen nasidai ia hatan nasida dison ima akka parjahati situani malim akka panunggai soldadu dot sudeta he nama kasuguhon ibana pola gabe sappe tersilang sati kosna jog Jesusi ay naso di boto nasida do nabi nahen naso di boto nasida do ahana diulahon na arane de rohana yang go Jesusi dang Tuhani alai halaki sabing dok rohana do na diulanai tikos Jesusi do nasala iro na tubu di rohana sida ibana pola tumbarani na sida mangarehei dohot abahin na soture tutuhatta Jesusi. Atau naman dainang nahang gipinaribot pe, hita petong songon ng proseso Jesusi, ikod do olo marpangidoan hita to debata, marhiti tangyang ta. Asa marpamuati rohani debata, mida akadong atta jolma, nasa proseso betu Jesusi. Ima, najujut mangarehei, dohot mahalia Jesusi. Ay nasa boto na sida dope. Yang go Jesusi ima Tuhan jala si palua hazol maun. Alanido asa toktong tabari tahun barita na uli tu nasida. Asanggit marhitei tungboy niyan torop nasida gabe persea. Dohot manjalo Jesusi gabe Tuhan jali si palua. Asa mendapat haluaon manang hanguluan
saliling ni liling na nasida. Asa sokon na toropi ima na makasuguhon Jesus wiji nang mamereng songgop na hulum tusadok tanui. Dalam makulum matani hari tiki jadi maribak mahire-hire na dibagas joroi jadi bola dua. Idwalana sudina torpi naluhut mainodur gabi si topuk adorana bina sida dung dibereng namasay. Jala manor sori na sida. Dungi gabi gudang na sida persea tu Jesusi. Majalo Jesusi gabi Tuhan jala si palua digadup rohana sida be. Atong damanday nang hitapi atong. Toktong mahita martangiyang mangiduto di bata. Asa marpamuati rohani di bata. Asa tung diukap di bata rohani akahalak najat. Asa anggiat boy na sida persea manjalo Jesusi gabi Tuhan jala si palua digadup rohana sida be. Martangiyang mahita. Mauliate madihu aliamang siala nang sikop patarison hami hatami. Ima tutu hami bisa na persea asa tutong hami sepertangiyang manang yakon akadongan nami ima doan nami jolma natong dope dang persea tu Jesusi dot namang rehei jala makasugohon guarni Jesusi ay na serboto na sida dope yang go Jesusi ima Tuhan jala si palua hajol maon. Ukap maruhana sida aliamang asa di tadana sida Jesusi. Di bagasan guarni Jesus martangiyang hamit ho. Amen. Malata teman-teman dainang sila no bigamun hatane di bata nang hutarisuk kami. Tuhan Yesus mamas masuhita saluhutna. Sampai to napajupay tamu se di minggu nanang ro.